Ech géif soen, dat wier dat gréisste virtuellt Lach, nach méi grouss wéi d'Skanska-Lach, wat mer mol eng Kéier um Kierchbierg haten. An an dat Lach gi Steiergelder geschott, mee et gëtt net voll. Den eGo, fir e bësse seriö ze sinn, ass en elektronesche Billjee, dee geplangt war fir de ganzen ëffentlechen Transport. Eng Bezuelkaart, wou sollt automatesch per GPS d'Distanz gerechent ginn, déi Der géingt fueren, an Dir kënnt da mat där Kaart am Bus, fuert eng Kéier laascht en Automat, dann ass och scho bezuelt, da gëtt bei Iech automatesch de Betrag ofgebucht. Et war e schéine Projet. E sollt 3,7 Milliounen Euro kaschten. Dunn op eng Kéier huet en der 7,4 kascht. Op eng Kéier waren der schonn 10 geschëlt. An 't kann haut nach keen Iech erklären, wéi dat eigentlech gaangen ass. Lo hu mer e Projet de loi an der Chamber um Dësch leien, déi den Här Lux soll autoriséieren, am Ganze 16,6 Milliounen Euro, an ech kommen net derlaascht, et emol a Lëtzebuerger Frangen ze soen, 670 Millioune Frang auszeginn, fir datt déi 10 vun elo, déi bis elo ausgi ginn, net sollen an de Sand gesat sinn. Et huet keng Ausschreiwung stattfonnt. Et ass, d'Regierung huet géint hir eege Gesetzer verstouss, géint d'Ausschreiwungsgesetz. E klenge Beamte, seet de Minister, dat wär esou speziell, dat kënnt een nëmme mat enger spezialiséierter Firma maachen. Déi spezialiséiert Firma, déi war kuerz virdru vun enger panamesescher Holding gegrënnt ginn an et war emol net gewosst, wien sech ging hannendrun verstoppen. Si war absolut incapabel fir dësen Optrag duerchzeféieren. Et ass gelu ginn, datt et schwaarz an der Lut ginn ass. Et ass gesot ginn, de System ging schonn a verschiddenen däitsche Stied funktionéieren an e wär absolut fonctionnel, et bräicht een en nëmmen hei op Lëtzebuerg ze iwwerdroen. De Minister Grethen an no him de Ministerrot huet dem Projet gréng Lut gi fir de Rescht nach z'investéieren an et ass voll an d'Box gaangen, well mer hunn och haut nach ëmmer näischt. Lo gëtt da gekuckt fir duerch de Bësch ze kommen. Dat ass jo net schlëmm, soen déi aner 4 Parteien. Den Här Bausch, dee jo och an der Oppositioun ass, dee seet, et hott elo kee Wäert fir déi Schëllegen ze sichen, mer musse kucken, datt mer virukommen. Mir sinn anerer Meenung. Mir sinn der Meenung, wann esou mat Steiergelder ëmgespronge gëtt, da muss eppes geschéien. A mer hunn is duerchgesat, no villem Gedeessems, datt d'Cour des Comptes is op d'mannst emol soll e Rapport maachen, fir ze kucken, wat dann do alles kromm gelaf ass. An un a fir sech misst eigentlech de Procureur an Aktioun trieden, well hei ass ganz sécher net mat proppere Kaarte gespillt ginn. Da muss een drun erënneren, woufir ënnert engem sozialisteschen Transportminister dat Ganzt do nach weidergedriwwe gëtt. Haten d'Sozialisten net den Nulltarif versprach bei de leschte Wahlen? An elo sollen dann 16 an nach eppes Milliounen Euro investéiert ginn, fir datt d'Leit awer solle kënne bezuelen. Jidde Fall wäert et esou sinn, datt mer, wa mer fäerdeg sinn, ee Rolls-Royce bestallt haten. Mir wäerten der 4 misse bezuelen. A mer kréien eng Deux Chevaux geliwwert. Als, als Kompensatioun, well mer den Nulltarif net kréien, hu mer awer elo eng CO2-Steier vun der Regierung ordonnéiert kritt. An den Här Luxen ass jo nach Transportminister, huet is da gläichzäiteg 0,5 Promille als Kaddo gemaach. Säin Zil ass, bis, an anescht geet et net, soen d'Verkéiersexperten, bis 2020 e Modal Split 25, 75 ze erreechen. Dat heescht, ee Véierel vu Leit missten op den ëffentlechen Transport ëmklammen. Mer wëssen elo schonn, datt et mat deem System, wéi si et wëlle maachen, net funktionéiere kann. Dat ass Gewurschtels, wéi et net schlëmmer kënnt sinn. Et ass deier Gewurschtels an et gëtt nëmmen Zäit verluer. Mir soen Iech ganz klar, Den Tram gëtt net gebaut. An 2020 geet iwwerhaapt näischt méi, well déi richteg Investitiounen net zur Zäit gemaach gi sinn. Déi richteg Investitiounen am ëffentlechen Transport, Dat ass a bleift de Projet Schummer. den Zuch ënnert der Stad an dem Kierchbierg erduerch mat enger Rei vun ënnerierdeschen Halten, wou d'Leit an der Stad direkt kënnen erausklammen. Beim Tram, wann ee sech iwwerleet, datt op dem Tracé vum Tram muss alles opgerappt gi, sämtlech Infrastrukturen, ob dat Kanal, Waasser, Telefon, Gas, wat och ëmmer, wat am Buedem läit, muss ëmgeluet ginn, well ee jo net herno bei all Pann kann d'Tramsschinnen oprappe fir do ënnendrënner drun ze kommen. Dat eleng kascht bal esou vill wéi den Tunnel ënnert der Stad erduerch ze bueren, wou iwwerhaapt an där Déift wou e soll duerchlafen keen, keng Infrastrukture leien, déi stéieren an déi musse verluet ginn. Is Brécke ginn net belaascht, brauchen net nei gemaach ze ginn oder iergendwellig neier derniewent gebaut ze ginn. De Verkéier gëtt net behënnert, och dat ass e wichtigen Aspekt. Mir kréien och am Modellsplit 25, 75 nach méi Individualverkéier, dat soen d'Modeller. An da gëtt eng op den Haaptachsen eng Tramspuer ageriicht, déi dann dem Individualverkéier nach erëm esou vill Plaz ewechhëlt. Den Zuch, deen ënnert der Stad erduerch leeft, deen hëlt keng Plaz ewech. De gesonde Mënscheverstand misst engem soen, Voilà, dat ass d'Solutioun, komm mer maachen et. D'Uni Karlsruhe huet och de Plazet ginn, datt et an der Rei wär, datt et esou ze realiséiere wär. Zu Leipzig si se am Gaang, déi selwecht Realisatioun ze maachen, mee hei zu Lëtzebuerg Ass dat net dran, well e puer Leit sech an den Tram verbass hunn an anerer net de Courage hu fir ze soen, haalt dach op mat deenen Dommheeten a mer maachen elo mol Neel mat Käpp. Et wär jo och ze einfach. A virun allem huet een d'Gefill, well et jo e Lëtzebuerger Ingenieur ass, den Här Schummer, deen dee Plang ausgeschafft huet, dofir kann et jo näischt sinn. Mir brauchen auslännesch Bureaux d'étuden an se mussen deier sinn, well, wéi gesot, wat näischt kascht, dat ass och näischt. An dofir huet d'Regierung sech lo, dat ass dat nächst wat soll investéiert ginn, eigentlech e geniale Plang ausgeduecht. Ech wëll lech deen un engem Beispill virféieren. Well wann d'Nordstrooss fäerdeg ass, da si mer is alleguer eens, da geet um Kierchbierg guer näischt méi. Dat heescht, een deen aus Norde wëll moies an d'Stad fueren, huet besser en hëlt awer den Zuch, dat ass jo esou gewollt. Dofir gëtt elo prioritär, dat ass elo dat, wat absolut Prioritéit huet a wat eise Problem soll léisen, eng schrecklech deier Zuchstreck vun Hamm rop op de Findel mat engem Tunnel vu 4 Kilometer laanscht de Findel rop op de Findel gebaut a vum Findel op de Kierchbierg. Dofir dat Beispill, eng Persoun aus dem Norden, huele mer mol un, déi ging am Centre européen iergendwou beim Héichhaus do erëm schaffen, déi fiert mam Zuch bis erof op d'Stater Gare, Dann hëlt se den op der Waasserbëlleger Streck den Zuch, fiert erop iwwer Hamm op de Findel, do mécht se dann d'Kéier, da fiert se erof bei d'Kierchbierg Halen, do däerf se dann erausklammen a wann den Här Bausch dann do seng Vëloen opgestallt huet, dann däerf se do de Vëlo huelen an iwwer d'Avenue Kennedy bis dorower fueren, fir op hir Schaff ze kommen. Wann den ënnerierdeschen Zuch ging gebaut ginn, da ging se Bei zu zu Eech géing et ënnen an de Bierg eragoen, se géing direkt op der éischter Statioun um Kierchbierg erausklammen, mam Lift eropfueren, wär se op der Plaz. Nëmme just dat fir Illustratioun.